Čekaj, što to znači trudio? A koliko si truda uložio dok si ono na zidu učinio? Pa što sam učinio? Što ono gore u kutu, to ne vidi se, ne? Mislite paučinu gazda. Nažalost, tako to ne bi moglo nikad učiniti. To radi majstor Pao. Ne luduj, zašto nisi očistio? Zašto ti ko nam danas dolazi? Sve se na njemu sjaji. I kad svojim sjajnim gospodskim očima opazi ovu paučinu gore u kutu, pa mogao bih uslijepiti, da, ti to ne znaš. Pretjerujete gazda, pa paučina je jako dobra. No, kuši, čisto dok ti nisam izdevetao. Visoko je. Pa popni se na stolicu, uzmi najdržu metlu. Ne mogu gazda. Hoćeš da ja uzmem u ruke, a? Onda se nećeš dobro provesti. Želom je gazda, ali majstori Pauk je tako dobar i divno plete. Ti ni ne slutiš koliko on zao. Nemoguće gazda. Slušaj me ovako, kad dođe neko spolje, tako je ispeglan da bi tu tvoju debelu kožu mogao poderati na crti njegovih hlača. I kad vidi ovu paučinu gore u kutu, znaš što bih učinio? Okrenuo bi se i nikada više ne bi stupio u moju radionu. Da. Dobro, a znaš zašto Pauk tako brzo plete svoju mrežu? Hoće što prije doći do mene. Hoće da ja ostane bez dobre mušterije, hoće me uništiti tvoj dobri Pauk. Uništiti njega, odmah. Pa ne mogu gazda. A ti meni neće, nema Božo, treba tebe svaki čas. Sunce, izlazi sunce gazda. I ti kažeš da si se očistio, ovo! Pogledajte gazda. No, čisto sto debela koža. Kako ptica, kako velika, lijepa. Kako je dobra. Dobra, a vidiš li što nosi svojim kančama? Ne vidim. Da vidiš, ne bi govorio da je dobra. A sigurno nosi svoje mladunče. A kako mladunče, pa pljen svoj nosi, ptice su zle. A kad ste to kupili novi čekić gazda? Aha, ma crni čovjek mi ga prodao pola cijene. Dobar čovjek. Da, tebi su svi dobri ljubari. Ako me dao pola cijene, sigurno je dobar. Što ovo hlapiću? Ma, nije mrva da bi se samo tako mogla preći preko nje. Kako si to čistio jutros? I vrati taj čekić na svoje mjesto. Kako je lijepa ova figura gazda. A, sviđa ti se, a? Kako pleše, to je balerina, zar ne gazda? A, hoćeš li ukrasti možda? Što vam pada na pamet? Možda ću jednom u životu sresti živu balerinu. Ajde, priznaj, odlučio si ukrasti. Nikad nisam nešto tako pomislio, gazda. A hoću li pojmem oči na rijeku? S balerinom, a? Ajde, ostavi ti tu balerinu na svoje mjesto. A hoću li upoznam oči na rijeku, gazda? Ha, pa da vidim. Sve si lijepo čisti u redu, da te nagradim za ne. Ako nisam dovoljno dobar, popravit ću se. Zapuši, evo. Kako je zapušten ovdje? Kako iz oltara? Otvori prozor, Markonja, vodi s sobom svoga sina. Bojim se da ne umre od tog mirisa koža i masa. To me Deranu više ništa ne smeta, on sigurno uživa u tom smradu. Pa da, možeš mi kupiti ovakvu balerinu. Zar je tu mjesto tako lijepoj figuri? Pa kako si mogao, Markonja, takvu figuru postaviti u taj smrdljivi nered? Prostite, gospodine. Kupi mi tu balerinu, tato. Strpi se, kupit ću ti, sada moramo probati čizmice. Bićeš i lijep u čizmicama i onda ćeš osloboditi balerinu. Hoću, bi ti ne oslobodila. Da je svaka stvar na svome mjestu, moj sin ne bi sada patio. Vidiš kako si me nepriliku doveo, Mrkonja, i zatvorite taj prokleti prozor, hladit će mi se dijete. Donesi konačno čizmice, Mrkonja, zašto toliko čega? Evo, prvorazredna roba, gospodine. Okuci ih, sine. Hajde, hodaj malo. Čudno hodaš. Tiskaju li te? Kako su lijepe. Ma hajde, trči malo. Ne mogu. Vidi u čemu je stvar. Tjesni su ti. Izvrsno ste ih napravili, majstore Mrkonja. Skini ih, sine. Neću. Ali moraš ih skinuti, ne možeš trčati. A život je trka, morat ćeš mnogo trčati. Hoću ove čizmice. U redu. Na tebi je da odlučiš, ali jedno bi morao znati. Što to? Znaš li što će ti narasti na peti ako ti ne skineš? Ne znam. Žulj. I nećeš se moći micati. Ne želim
plašiti, Bože sačuvaj. Ali zbog tog žulja neće moći kroz život kročiti velikim i brzim koracima. Zaostat ćeš za drugima i onda će ti biti strašno žal. Plakat ćeš čitave dane i čitave noći. I znaš li onda što će se dogoditi sa žuljem? Ne znam. Dijete će se preseliti u srcu i žuljati će, žuljati. Srce? Da, sine moj, na kraju će se preseliti u glavu i onda ćeš biti jako nesretan. A što ću onda raditi? Pa kao bez glave lutat ćeš u svijetu. Ne želim te uvjeravati, ali mislim da bi bilo dobro da skineš čizmice. Neću ih skinuti. A zašto tati kažeš ne? Ma kuš, nesretnici, svemu si ti kriv! Neka bude kako ti hoćeš, sine, ali ne želim ti zlo. Ja sam mnogo žuljeva imao i želim tebe sačuvati. Ja najbolje znam kako je to kad žuljevi narastu u srcu i glavi. Jedno sam mi se oslobodio. I tek kad sam mi se oslobodio, dospio sam u prve redove. Ali sviđaju mi se. Ma shvaćam te, sine, ali ako dopustiš da ti se žulju vuče u srce, nikad nećeš imati svoj cirkus. U redu. Trči, sinko, kako mi je milo što te vidim tako slobodno. A tebi, majstore, najveći hvala. Htio sam naručiti čipke za čitav cirkus, ali sada vidim s kime imam posla. Više ne mogu imati povjerenja u tebe. Ražalostio si mi, sina. To ti ne mogu zaboraviti. Idemo. Vidiš što si napravio, plavče! Pa vi ste kroli, Stani, gazda. znači krivnju sad na mene baciti? A tko je čavle sam bio, pitam ja tebe? Gazda, ždrijebe, kako se igra? Nevjerojatno, gazda. Ti si lud, nije ni čulo koliko nesreće donosiš. Gazda, ali ti sigurno je ušao dok je bio otvoren prozor. Spava. Koliko boja, sigurno je toliko dobar koliko boja ima na sebi. Ti si lud. Pa ja s vama uopće ne mogu razgovarati, gazda. Gdje je figura? Ne znam. Gdje si sakrio? Nisam je ni dirnuo. Znam, ukrao si. Gazda, da ti još uvijek spava. Lažeš, kradiš i donosiš nesreću. To prelazi sve granice. Ako mi gospodin cirkusa do sutra ne naruči čizme za čitav cirkus, ću ti objasniti. Imate pravo, gazda, to se više ne može izdržati. A svijet je velik. Što plačeš? Izgubio za 2 guskice. A vidiš li onaj mlin? Da si tamo vidio moje guskice? Ne, da li je mlin jučer bio tamo? Pa nisu ga napravili preko noći. Gdje ću naći svoje guskice? Ubit će me mama. A vidiš li crkvu na brijegu? Nisam čula. Meni se čini da jučer nije bila tamo. Baš si glup. Guskice moje, dođite, amo. A vidiš li onu šumu? Da si tamo vidio moje guskice? Ne, kako je brzo narasla šuma. Pa 100 godina je rasla. Oprostit će. Jučer tamo nije bilo šume. Pa tamo je odavno. A crkva je stala na onom brijegu. Mlin je bio tamo. Da bome. Pa zašto onda plačeš? Čudi me da imaš tako lijepe čizmice, a luci. Luđaci obično imaju sreće, a mene snalaze same nesreće. Guskice moje, dođite, amo. Svi na svom mjestu, a ti plačeš. Svijet nije propao. Ali gdje ću naći svoje guskice? A vidiš li ono žbunje? Ne vidim, očeravio sam. A šteta da si očeravio. A što šteta? Bilo bi dobro da vidiš ono žbunje. Zar si tamo vidio moje guskice? Pogledaj. Ako su stvarno tamo, poljubit ću te čizmice. Jesam ja ikad plakao? Ne sjećam se koliko me Markonja tukao i ništa. Mogu li ja ikad zaplakati? Možda da bih imao maglu i kad bih mi ona bila bolesna, možda bi onda zaplakao. Ponekad mi dođe da zaplačem, ali me uvijek nešto izvuče. Trava, šuma, nebo, uvijek me izvuče. Našla sam sve guskice, moje guskice. Eto vidiš. Što?
sin? A slučaj nam je pao na pamet da bi tamo mogli biti. Čudno, hajde sa mnom, sigurno ću da vas veseliti moje mamice. Daleko stanuješ? Žuriti se. Gledala sam, ali ja sam želim hlapiti, dobri štorma. Moja kuća. O, Bog, mama. Želimire, gdje si tako dugo? Svašta sam već pomislila. Izgubio sam 2 guske i morao sam ih tražiti. A tko je to s tobom? Ma ne bih našao guske da nije njega bilo. Ko pomoga ti? On se okrenuo oko sebe, kao general, i čitav kraj je pogledao. Mlin, crkvu, šumu, žbunje i rekao, samo pogledaj u žbunje. Guskice su stvarno bili tamo. Ko, pa to je mali čudotvorac. On je gladan, mama. Ma, zagladit će se u mojoj kući uvijek naći komadić kruha. Hvala gospođo, samo da operem ruke. Tamo je potok. Koga mi tu dodiš u kuću, babče? Mama, on je dobar dečko i sam putuje po svijetu. Pa vidiš li kako je bučin, ima zelene hlače. A čizmice, mama, ima predivne čizmice, ti meni nikad nećeš kupiti takve. Ma što bi ti se htio? Zar ti nije dosta što te hranim? Hranim te, a ti mi spavaš tamo na paši. Nisam spala. Pa ne laži. On sam putuje po svijetu, ja ne smijem malo zaspati na paši. Tvoj ti čudotvorac uhvatio na spavanju. Znala sam. Ja sam već bio budan dok je on tamo došao. Hoćeš li da ti tvoja mama ispriča kako je bilo? Dok si ti spavao, došao je čudotvorac, uzeo 2 guske i stavio ih tamo u žbunju. Zašto bi to napravio? To nije moguće. Pa lunja po svijetu i samo gleda gdje ćeš to uzeti. Pominjao mi je samo svoj glas. Pa eto vidiš, mogla ti zaloga iz usta iščupati. Da je bilo tako da mi ne bi pomogao pronaći moje gusice. Joj, Želimire, što će iz tebe biti? Ništa ne svađaš. Ma, svatko će te izrabiti. Ali vidiš, mamice, on je dobar dečko, ima predivne čizmice, a putuje sam, ali sam po svijetu. Povratio mi je potok dušu. Voliš mlijeko? Volim. Hajde, Želimire, donesi kruha i mlijeka. Nisam gladan. Hajde, Želimire, donesi za prijatelja. Sjeti. Kuda ludaš? Zašto si pobjegao od kuće? Zbog čizmica. Pa to nisu tvoje čizmice. Da nisam na vrijeme pobjegao, oni bi se sada pekle u vatri. A što će tvoja mama i tata kad vide da te nema? Ništa. Pa zar ti ne slušaš svoje roditelje? Ne, gospođo. A zašto ih ne slušaš? Kad ih nema. Pa od koga si onda pobjegao? Od majstora Verkovina. Poznam ga, pa nije to tako loš čovjek. Donio sam. Hajde, daj prijatelj. Ti mi daj. A što ti je, Željko? Ništa. Hajde, samo se posluži. Ako veliku kuću imate, a ona je vaša jer... Gdje je A glas? smijem li ga pomilovati? Ma naravno. Kako mi to produhu dovodiš u kuću? Vidiš, mamice, on sam putuje po svijetu, ima predivne čizmice. Misliš da su njegove? Figu! Pa negdje ih je ukrao i nikoga nema. Vidiš kako je samo lukavo ispitivao što sve imamo. Ali gledaj, mamice, Telić uopće ne bježi od njega. Pa zovi ga u štalu, zovi ga da nam nešto ne ukrade. Klačiću, mlijeko te čekam. Kakvu kravu imate? Još nikad nisam vidio tako veliku kravu. Priča mi majstor Mrkonja o tvojim roditeljima. Majka te umrla čim te rodila, a otac odmah iza nje bio pijanac. Što baš znate? Ma ništa više ne znam, ali ne tuguj. Ti si bistar dečko i dobroga srca, snaći ćeš se u životu, nećeš propasti. Hajde, zahvali se prijatelju. Ni govora, ja sam vaš dužnik. Sigurna sam da nećeš piti, obećaj mi. Obećam, gospođo, idem sad i hvala vam na svemu. To više nikada nije dogodilo, još jednom i nećeš se dobro provesti. Ja sam Šrever Hlapić i to mi što može. Ali ja sam Crni Grga i mogu mnogo toga. A nisi dobio prenoćište? Kako znaš? Pa znam, odbila te. Što si druga mogla očekivati? Od njoj je bitno da su sve guske na brodu. Nije bilo mjesta. Daj, nemoj, molim te, lijepo, kolika kućetna. Pa vojska bi mogla prenoćiti. Ti sad lijepo spavaj pod nosom. Pa neće propasti svijet. Ima pravo. Vidjela ona s kim ima posla. Čuo sam te i s tobom bi učinila isto. Hladno ti je. Dođi ću s vama da ne spavaš na betonu. A nije potrebno. Idem. Rekao sam ti da nije potrebno. Ne igraj se! A što ti je? To ja najbolje znam. Ali znam i svoj zanat. A što ti znaš? Zelenbaču. Popravljaj mi cipele. Jesi li možda Marti popravio cipele?
Koliko se je pari popravio? I to znaš. Sve znam. A ti prodaš čekiće u pola cijene. Pa? I pitanje je sada, kako možeš prodavati čekiće u pola cijene, a da ne budeš na gubitku, već na dobitku? Ko ti je to rekao? To nije istina. Istina je, vidiš ponešto i ja znam o tebi. Čuvaj se, pazi što govoriš. Uvjeravam te da sam ti potreban. A zašto bi ti meni bio potreban? Da ti nisam potreban, ne bi sada uopće ovdje bio. Gdje se nađem, tamo sam potreban. Pa što si onda napravio na ovom svome putu kad si toliko potreban? Pa čak se ne bi moglo reći da si želim i da našao njegove dvije guskice. Slučajno se dogodilo. I to znaš. Sve znam. Nikome ti nisi potreban. Kako su ti slabe cipele. A ostavi cipele. Još 3 koraka da se napravio, ostao bi bez peta. Lijepo ti kažem, ostavi cipele gdje su bile. Bubnu čutem. Kad ih popravim drugčije ćeš govoriti. Zaboravio si da ja znam svoje zanat. Zaborav si, hlapiću. Znaš mi ime? Sve znam. Zašto si takav grba? A zašto ti moraš spati pod mostom? Koliko je kuća kod tebe, a ti po ovakvom nevremenu moraš spati pod ovim groznim mostom? I zašto nosiš tako ružne hlače? Jedno što vrije na tebi, to su ove čizmice. Zašto? Slušaj Grga, meni je Želimurova mama nudila najljepšu sobu, samo da ostane. Ozbiljno, pa što ne kažeš? Popio sam kod nje 10 litara mlijeka, a u sobi je bila divna vaza sa divnim ružama. Da. I u pelinama sam mogao spavati. I zašto nisi ostao? Daj mi cipel staru ću ih popraviti, ja to znam. Bit će bolje da mi pomneš jednom poslu. Hoćeš? Hoću? Hođi sa mnom. Kuda? Opamtio si Martinu kuću. I mali posao da obavim. I onda te mogu svetiti. A kako to svetiti? Pa nije te primila pod svoj krov. I mogli bi se malo poigrati sa njim. Ali ja sam rođen da ti popravim cipele. Ideš sa mnom. Neću. Da ja imam sina, on mi nikada ne bi rekao neću. Ljubavi bi živjeli, ja i moj sin. Evo ti 3 banke, donesi mi kruh. Evo ti 5 banki, donesi mi vino. Probudi me u 5 i dobit će za kino. Da ja imam sina, on mi nikada ne bi rekao neću. Ljubav bi živjeli, ja i moj sin. Evo ti 100 baka, pođi sam. Neću. A ako te zviznem, Jesi li ikad u životu poželio učiniti što dobro? pa ovog sam časa poželio. Da ti kosu počupam. Evo ti komad kruha. Šta će mi? Baci ga ribama. Čuvaj se, nisam ja zaboravio svoj zanat. Nabrani ribe. Ostavi me na miru. Sjetio sam se. Ovo mi nećeš moći odbiti. Zacrtaj cvijet na zidu, bit će nam toplo. Uspavljaš me glupostima. Zašto je takav? Ima loše cipele. A možda je zato takav. Popravit ću mu cipele. Više mu neće vodka ulaziti u njih i više neće govoriti gluposti. Ipak je hladno. Ne može čovjek spati od noće. Evo ti 100 hlapiću. Nabavi drva, naložit ćemo vatru. I slami nema pamet da ne spava na ovom golom betonu. Sve će biti u redu, Grba. Hlapiću, bilo bi ti pametnije da bosi ideš. Smočit ćeš ove lijepe čizmice na prozor. Imaš pravo, odmah se vraćam. Pop mi je popravio cipele. Čudan dječak. Čini mi se da nije pri zdravoj pameti. Moram ga opametiti. Žao mi je što sam ga udario. Bolje mi je ovako s njim. Grga, Grga! Visi, babe! Dolazi prolaz! Ako dođe, neka vidi. Ja sam Šever Hlapić.
Hlapičitka mi šta može? O, dobro jutro. Dobro jutro. Ti putuješ? Pa da. I ja putujem. Zanimljivo. A gdje ti putuješ? Ah, tražim cirkus. Gazi me osob je bolesni jednom selu i sad vam samo za cirkus. A što radiš u cirkusu? U svašta. I bi zinuo kad bi vidio što sve izvodi. Reci mi. Pa, igram ti se zvani s jako na jedan. Mogu ti zagrati čašu. A možeš li lagati? Mogu te umrtviti. Ozbiljno. Uopće ne znaš za sebe dok te opet ne probudim. Što se mene tiče, ne znam što bih mogla, ali želim mnogo toga učiniti. Vjerujem ti, ali ti si bos. A što se čudiš? Kako možeš bos putovati u svijetu i što ćeš uopće bos u svijetu? Crni grga mi je uzeo čizmice i sad ih tražim. Meni je neko ukrao kutiju sa zlatnim naušnicama. Provrtili su ti uši? Pa da. Onda moraš naći kutiju. Probuši ne uši bez naušnica, isto što i bose noge bez čizmica. A hoćeš da zajedno tražimo? Pa hoću. A što ti je tu na palcu? Malo prebotkina. Kao križ, sigurno si se porezala nožem. Moja, ne sjećam se od kad mi je kao prebotkina. Ajde, idemo. Čizmice, ne tiču te se moje čizmice. A nisi ti meni potreban. A nisi ti nikome potreban. Netko spava. Čitav dan tražimo i ništa. Gubiš nadu. A gladnice. Moje čizmice! Kutija, konačno smo našli. Kako je bilo bez mene čizmice moje? Ne pjevaj sad, uzmi na čizmice i kutiju. Kako? Pa lijepo on spava, vidiš. Što tražiš, to nađeš. Misliš? Da, Događa li se to uvijek? ne znam. Ali ja osjećam da sam našla što sam tražila. Ja se tako osjećam. Idemo. Cirkus? A moraš naći gazu. A, to je sporedna stvar. Idemo. Kako je velik! A te kad si svijetlo upali, učini ti se da nisi na zemlji. Sklonimo se, netko dolazi! Pa mislim što ti je. Prvo nisi nasmijan. 100 puta sam ti rekao da moraš biti nasmijan. A to im zaboravi do tata. Sutra je tvoj prvi nastup, a ti ništa još nisi naučio. Kao da uopće nismo vježbali, tako radiš. Tata, hoću li dobiti ove čizmice? Svakako sine, čizmice koje će ti biti po mjeri. Bolje da imam žulje nego da uopće nemam čizmice. Ti možeš govoriti što hoćeš, dragi sine, ali ipak prije nego što kažeš malo promisli. Ali zašto mora biti nasmijeh? Tek mi nije do smijeha. Da se pretvaram. Mislim da nema smisla, zašto da laže? To te muči, sine. Upamti jednom za sva vremena. Ako čovjek hoće imati u cirkus, mora se smijati. Ja zato moram imati nasmijano lice. Zar ti je to teško? A što sve ja radim da bi stvari izgledale ljepše? Meni je sve jedno. Lijepo. Znači ja sam lutka da oblačim glavne repove. I koliko samo novaca trošim na parfem. Zašto je kupaš u parfemu? Koliko si ih razmazio ti parfem, znači jednog dana? Ne ga uspjetiš. Odbjesiti, sve nas razdelati. I ti nikako da me shvatiš, sine. Ja dobro znam koji mirise ljudi vole. Vidiš li koliko se trudim da uljepšam stvari, a ti hoćeš da tvoje tužno lice sve pokvari. Kad bih imao one čizmice, bio bi sretan. Joj Bože, zašto sam se ja borio? Zar zato da moje dijete bude nesretno? Bile su tjesne, ali već bi se mi nekako složilo. Najbolje će biti da odeš na spavanje. Ne spavam se. Ti nešto kriješ od mene? Molim? Kriješ od mene. Kad nešto ne kriješ, od mene iz svijeta ne bi ladje repove oblačio. I potpuno sutra ne bi kupio parfem. Što bi krio? Ne znam, ali samo mi to boli. I mislim da je to gazda. A dječi, cirkus ima i dom. Ne sviđa mi se tvoj gazda. Evo ga opet. Doveo sam konja Buzda. Bravo! Upravni konj treba za program. Kad ga opremim novim remenjem, vrpcima, zoncima, pa neće ga vlasnik prepoznati. Po zaboga gazda, ne može vlasnik zalutati u svoj cirkus. Nikad se ne zagrga, mora se na sve biti pripravan. Vezao sam ga za stablo gazda. Stariji konopa sam ga vezao. Duboko u šumi. Sad ga sigurno u buci trgaju. A ako ga oslobode, Ko? pa vuc
Boga gaza neće vuci gristi konj. Nikad se ne zna Grga, a ko je bio vlasnik? Vi ste ga mrzili, siguran sam. Ah, mnoge sam mrzio. Ali njega niste tako davno mrzili. Zbog čizmica, sjetite se. A moja konja, baš mi je drago, ali to se mene ništa ne tiče. A zapravo će ga vuci u 10. To su tvoje stvari i kako si ga ti udesio. Mene zanima koliko novaca ima uzeo se. Dobili smo se samo za konja. Imao je novaca? Nije. Ma ne laži, daj, nema smisla da ti zove gorilu. Pa nije to u redu, Buzda. Što nije u redu? A čime ću ja plaćati parfem? A što je s kravom? Kud vam se tako žuri? Hoćeš da mi lavovi gladi i još noćas idemo, jasno? Jasno. Kuća sa plavom zvijezdom, zar ne? Da. A čizmice? Opet ih nisi nabavio. Poslužit će mi se sinoć tuge. Imao sam ih u ruci, gazda. A gdje su sada? Ko zna? Ko ti ih je uzeo? Nitko, za čim se čezne, to se ne odmah. Pa ti si lud. Nemojte tako, gazda. Sumnjiv si mi. Novac si htio zatajiti. Ne žuriti se po kravu. A vi mene iskorištavate. Šta? Kao prvo, bogatite se na moj košta. Kao drugo, ja za vas kradem, a vi slažete novac na nekoj stranoj banci. Neću više za vas raditi. Odlaziš? Pa dobro, znaš da ne možeš otići. Pa nisam se vjenčala s vama. Prijavit ću te. A ja ću vas odati. Budalo, nitko ti neće vjerovati. Znači, kad ćemo po kravu? Kuća sa plavom zvijezdom, zar ne? Da. Da večeramo pa ćemo poći. I da popijemo. Kad ćemo popiti? A ima vina. Kupe to udario Vita, a nitko plastiču. Ja bi najšto mrkonja. A ti je samo prema tebi. Možda još nije kasno. Možda ga još nisu rastrgali nju možda. Potrebno ću učiniti veliku stvar. Oslobodit ću ga. A kako je u kuću spomenuo? Kuću s plavom zvijezdom. Pa to je Milova kuća. Ostaće bez krave. Možda neće. Učinit ćeš nešto. A zato sam i počeo u svijet. Moramo stići do njihove kuće prije njih. Loše bi se provela s lavovima. Ali čekaj, prvo moramo osloboditi majstora Mrkonju. Što želite od mene? Nemam više ništa. Hoću nebeskog svjetla! To sam ja, majstore. Što želiš od mene? Nemam više ništa. Sve si mi uzeo. To sam ja, majstore, vaš Hlapić. To si ti, Hlapiću. Da, došla sam vas osloboditi. Pomozimo me vezati ponovno Vita. A što radite vas dvoje? Pa putujemo zajedno. Želite li se još jednom vidjeti sa zviknicima? Oj, kako bi razgovarali. Pođimo onda. Ostavić kuću s plavom zvijezdom, onda ćeš ti biti neko drugi. Sretan sam, majstore, da sam vas oslobodio. Zahvalan sam ti, dijete moje. Gospođo Marta! Ko je? Hlapić! Nemam ništa, dragi moj Hlapiću. Ali ja imam važne vijesti, radi se o vama, A gospođo. što je Hlapić? Niko si hoće oteti vašu kravu. Želimire, dođi! Evo je Hlapiću, već su tu. To su majstor Mrkonja i Vita. Slabo izgledate, majstore, ne bi vas čovjek prepoznao. Poslije tome, evo je Želimira. Odmah moramo zauzeti položaj. Vi majstore stanite kod vrata. I ja i Vita ćemo stati kod jednog prozora, a vas dvoje sjedite kod stola. Želimire, dragi, meni je sve to sumnjivo. Što se dogodilo, mama? Ma Hlapić, sigurno je dogovor sa zlikovcima. Ne znam. Govorim od želje da ih još jedno vidim. Da li vas je tukao majstore? Oj, kako? Onda bi privezao za drvo i kupao batinu. Ti si me oslobodio, ali ovi će se konopi za sva vremena vidjeti na mom tijelu. A pa kako se čuje njemu, majstore? A najteže mi bilo gledati kako ispježu moga konja. Pola mi je svalio u ponor, a konja odveo. A ne bojte se za konje. Njemu će biti 1000 recica i 1000 zvoništa. Ti će njemu lijepo. Ali mu nigdje neće biti kao kod mene, Vita. Svakako, majstore. Ja ću vam osloboditi konje, poći ćete za mnom. Kad vas vidi, pa zrza će da nema. Želimire, hajde donesi mlijeka malo majstoru da se opiju. Požuri, Želimire.
Ne bojte se, gospođo. Zovem policiju. Nije potrebno. Ali kako ćemo na kraj sa zlikovcima? Dosta nas je da ih udesimo. Ali ja bih ipak pozvala policiju. Ma ne potrebno, sve će dobro završiti. Želim jer vidi što nas je snašlo. Nikad to ne smijemo zaboraviti Hlapiću. Što se dogodilo s nama? Ma htjela sam zvati policiju, ali on nije dao. Ko, mama? Ma Hlapić sigurno smišlja neki put za zlikovce. Mislim da ne želim jer manica ne vjeruje. Čudno se ponaša. Riječi nešto šapćelo, ko sam svakim želim. Boji se, ko sve razumljivo da se boji? A zašto nas se boji? A ko to kaže? Ja kažem vidim to. A boji se zlikovaca. Za nju smo mi zlikovci. A bilo bi bolje da malo pravi. Gospođo, a zašto se bojite? Ma nije lako čekati zlikovce. Jer kad bi vi znali što se nas sve naučilo u cirkusu, pa ne biste se bojali. Ma vjerujem ja u tvoje vještine, ali policija je policija. Zapravo je teško vjerovati se ne, gospođo. Pa nikada čovjek ne može biti siguran. Ako čovjek nikada nije pomogao u životu nekome, onda je posve razumljivo da takav čovjek ne može vjerovati da neki njemu želi pomoći. O, drago dijete moje. Ali to što ja tvrdim da se vas ne tiče, za ne, gospođo. I ona je sumnjiva sina. Prokleti Saja, Što vam je, majstore? ovo je već drugi put kako mi Sajan donosi nesreću. A da si to prvi put snašao nesreća. A davno, ali ništa ti ne znaš. Ti samo znaš da te majstor Mrkonja tukao. A zašto te tukao, to si nikada nisi pitao. Bili ste doli, samo što su ptice za vas bili lupe. A i ptice, i sunce, i ljudi, svi su lupeši. A kako neće biti kad su mi odnijeli jedinu moju kćerku, jedinu moju Maricu? A tko vam je uzeo? A zli se ljudi odveli. A gdje? Na sajmu. Izgubila se nikada više nisam mogla naći. Pa ja o tome nisam imao pojma, majstore. Sigurno nas je uvrijedio moj grijeh, oprostite. A nisi ti kriv, Hlapić. Nesrećan čovjeka ponekad napravi i vampira. Netko dolazi. Ma, čini vam se, gospođo, nikoga nema. Ipak bismo morali bolje paziti. Srećete, majstore. Ne znam ništa o svome djetetu. Dolazi mi da se ubije. A svijet je velik. Slabe puti. A možda je vaša čerpica uspjela od svijeta. Možda sada svi pred njom sada skidaju kapu. Bojim se da nije tako. A što ako je dospjela u neku veliku tvornicu ili hotel ili radi u bolnici? Marice moja, zar to otac više nikada neće vidjeti? A što ako je dospjela u cirkus? U cirkus? A da, onda je divno. Igra se s banjih s jabuka na jedanput. Grize čaše, pjeva i kleče, razgovara s papagajem. Divno. I za vas bi, majstore, bilo najbolje da je dospjela u cirkus. Da, ali ako je dospjela u cirkus, kako ću ju prepoznati? Zašto? Ne znam ja kako ćete je prepoznati, ali... Ona je bila sasvim mala. A čeka, ali vi se morate nadati, to znate. Znam. Mogu bih je prepoznati. Pa kako? Dolaze, pazite sad! Dobro sam ja vidjela. Sad! Kakvi su točni običaji kod vas, gospodo? A pokazat ću ja vama kakvi su običaji s lupežima. To si ti, Gita, pa šta radiš ovdje? A gdje su pečeni purani, gospodo? Strpite se malo, još nisu gotovi. Gdje je vino, gospodo? Kod nas su potpuno drugačiji običaji. Gosti se dočekuju vinom i puricama. A gdje su mladenci, gospodo? Pa kakvi mladenci, Dovrana? Pa zar nisam došao u svatove? Svatovi nisu, ali krava u štali. Mene se ne tiče nikakva krava u štali. Mene zanima volna ražnja. Volim lijepo, gospodo, i ja lijepo idem u svatove. Ali neću kad se odlučim, želim da se prema meni pristojno vladaju, jasno? Jasno, a zar ne mislite da ste se malo prevarili u vašoj računici? Neće se Labomir mrsiti Želimiravom kravicu bez brige. Grga, gdje si me to doveo? Vidite, kuća s tom svjetom. Znači, prevario si me, Grga. Sad bi ja to mogla, dragi gazda. Poveo si me svojim prljavim putem. Zar si ti mislio da mene samo tako možeš voditi svojim prljavim putem? Čudim vam se, gazda. Ja se ne čudim, ja znam. Htio si da ja ovdje zalutam kako bi mogao naslijediti moj cirkus. A ja sam vam lijepo govorio, ne napuno, a vi se polakomili, još nismo smijeli dobro uspjeti. Ne slušajte ga, gospodo, on laže. Mislio sam da vam dolazim na radost, a ne na žalost. Bože, što vi sada mislite o meni? Pa zvao me u kraljevske svatove. Više neću ići s njim. O kakvim svatovima tritra bunjač. Misliš da ne znamo da si htio prirediti gostu za svoje labove, ali ti nije uspjelo bez brige.
rasti čitav život. Želim birokrajica podmetila mi nogu. Želim jer idemo pomosti kravu dok se nešto nije promijenilo. Da bi se promijenilo, lisaci kad su vezani. Pa, nikad ne znaš. Ne stvarno, gospodo, ja sam se uputio u svatove. Za doženju sam podnio lijepi dan. Ova balerina pleše na razne načine, dragocjene stvari. Pa to je vaša balerina, majstore, a vi ste mene optužili da sam je ja ukrao. Oho, pa to je cirkuski gazda. Vidi samo kako se vješto prerušio, pa da. Kad se ide u krađu, onda se čovjek mora izobličiti, jel tako? Ne stvarno, gospodo, tu sam balerinu donio iz Indije, dragocjene stvari. Da vas jedan pretekao u šumi, majstore. Ovaj mi pretukao. Gdje je moj konj? Vidite gazdu. Eto, vidite, gospodo, tko je zrikovac. Vidite da ja nisam zrikovac. Molim vas, pređite me, ja bih otišao, ne morate se izvinjavati. Ma nemoj, ti bi išao. Strpi se malo prvo da tu počupam bradu. Što ja sam ipak tvoj gazda? Niste moj gazda. A da ste se bili kad ste mi ostavili bolesnu u jednom selu? I onda ste bili moj gazda. No strpi se malo prvo da ti nos naravnamo. O Bože, evo, svoje mučitelje ovdje srećem, a svoju čerkicu više nikada neću sresti. Zašto si tako uredio svijet? Sretan sam što se živi, majstore. A ja sam sretan što si vezan predavno. Pratit ću ti za kako. Eto, vidite, gospodo, tko je svemu kriv. Vidite da je kriv Grga. A zašto mu ne vjerujete? Njemu svi moraju vjerovati. Grga je sve kriv, pustite ga. Prevario si me. Sad bi ja to mogla odpraviti gazda. Kad bih mogao pregledati palčev svih djevojaka na ovom svijetu, Zašto to želite, majstore? a možda bih našao svoju čerkicu. Ne poznali biste se palcu? Pa naravno da bi. Imala je ožiljak, kao križ. Kako Bože? Kao križ, na palcu lijeve ruke. Vita, što ti? Ja imam ogrebotinu na palcu lijeve ruke, vidi! Marice moja! Dozvolite da vam čestitam, majstore, ona je bila najbolja u čitavom cirkusu. I ti si mi ukrao, ti si mi ukrao! Nisam, našao sam i naučio sam i cirkuskim vještinama. Glavno da si ti živa, Marice. Kako je samo igrala sa 12 jabuka i kako je tek čaše grizla. Kolac vam kaže, možete biti ponosni na svoju čer. Glavno da si ti živa. A slobodno sam reći to, dragi majstore, da meni pa kupujete malu zahvalnost. Imala stvarno noge podignuti čovjeka. Mislim da mi to ime zaslužujete osloboditi. A imate pravo, gospodine. Dozvolite. Ako zatrebate čizmice za čitav cirkus, stoje vam tu na usluzi. Oprostite za sve. Može? Ujedno ste me uvjerili, dragi prijatelji. Dobri su uvijek sretni, a ja nikad neću biti sretan jer nisam dobar. Dobar si ti, Grga. Kako kad nisam napravio nijedno dobro dijelo. Sjeti se, na onom prljavom zidu nacrtao si jako lijep svijet. Oho, pa ti možeš biti dobar, Grga. Prijavio se na čemu. Možda je došlo vrijeme da se popraviš. Hajde, budući recimo da ćeš se popraviti. Svakako. I više nikada nećeš napadati poštene majstore. I čizmice i kuti više nikada nećeš krati. Pa mogao si reći gazdu da želiš čizmice i gazda bi ti kupio. I slušat ćeš svoga gazdu. Hoću. Dođi da se zagrljimo, Grga. Hoći ti, Gisa i ti, lako ću i majstore. Oprostite, majstore. Pa znaš, nisi se lijepo ponašao prema meni. Koliko se sjećam, možda sam pljunuo u lice. Da, ali si mi pretukao. Oprostite, majstore, ne ponovilo se nikada više. Ma nikada više, Grga. Koliko sam toga želio učiniti, a što sam učinio? Ništa. Jedino što mi sada preostaje, to je da zamišljam kako su ljudi dobri. Imam jednu želju, klasiću. A to je, Prvo što ćeš učiniti za mene su čizmice nove. uistinu želiš da ti ja Da. napravim. Sretan sam i Ja sam sretna. Pođimo kući, Marice. I Lapić neka pođe. Kad narastete veliki, lijepo ćete se oženiti. Znam, Lapiću, tebi ću ostaviti postularsku radnju. Ma oba treba ću ostaviti kuću. Kako je lijep osjećaj kad te netko nasljeđuje. Odlaziš, Gita, narasti ćeš, udat ćeš se. Imat ćete mnogo djece. Dođi, Želimire, da te mama poljubi. I kad za 10 godina opet dođem u vaš kraj, Bože, kako prolazi dani. Ma ne žalostite se, gospodine, pa stvarno nije vrijeme za plać, jel tako? Nije.